fáilte ar ais go dtí mo chainéal YouTube. Tá mé ar ais le rud éigin nua daoibh an tseachtain seo, an mhí seo, mí nua ag tosú inniu, an chéad lá de mhí na Nollag. Bheartaigh mé tabhairt faoi dúshlán nua roimh dheireadh na bliana ar YouTube agus roghnaigh mé an dúshlán seo dom féin, Vlogmas is ainm dó agus sin ainm na sraithe seo. Leanaimse go leor YouTubers eile a dhéananns Vlogmas gach bliain, mar shampla Retro Flame, Louise Cooney, go háirithe an bheirt sin, tá siad lonnaithe i Nua Eabhrac, agus leanaimse cailín eile darb ainm Tara Mars, tá sise lonnaithe i Nua Eabhrac freisin. Ní dóigh liom go ndéanann sí Vlogmas ach déanann sí vloganna den scoth agus is aoibhinn liom just féachaint ar an gcaoi a chuireann sí eagar ar a cuid vloganna freisin so is mór an inspioráid dom í. Pé scéal é, cad is Vlogmas ann? Is sraith vloganna laethúla i rith mhí na Nollag é Vlogmas agus ar ndóigh ní bheidh mé in ann tabhairt faoi vlog gach uile lá, ní bheidh an t-am agam é a thaifead agus a chur in eagar gach lá ach seachas sin, ní dóigh liom go mbeadh rudaí spéisiúla ag tarlú i mo shaol gach lá. Ach sílim go ndéanfaidh mé vlog amháin in aghaidh na seachtaine nó mar sin, nó má tá rud éigin spéisiúil nó taitneamhach ag tarlú ar an lá sin, déanfaidh mé é a thaifead agus cuirfidh mé físeán le chéile den lá sin. So bheartaigh muid dul isteach sa chathair inniu toisc gurb é inné Aoine Mhór na Siopadóireachta, nó Black Friday mar a thugtar air, agus bhí sladmhargaí ar siúl timpeall na cathrach ar ndóigh. So chuamar isteach sa chathair inniu chun píosa siopadóireachta a dhéanamh agus thóg mé an ceamara liom. Dia daoibh ar maidin, fáilte go dtí Vlogmas! Tá mé anseo i lár na cathrach le mo mham. Am liom, tá am anois agus tá muid anseo i Kroger Hogarth's. So, mar a chonaic sibh ansin, bhí an chathair plódaithe le daoine inniu. Bhí daoine ar fud na háite, bhí na siopaí curtha ar maol le daoine agus bhí scuainí móra fada iontu. So, taispeánfaidh mé daoibh céard a cheannaigh mé. Níor cheannaigh mé mórán chun an fhírinne a rá mar ní raibh mé ag iarraidh airgead a chaitheamh ar rudaí nach bhfuil uaim, nach bhfuil ag teastáil uaim. Ach roghnaigh mé, sílim, 4 nó 5 rud ansin. An chéad rud, taispeánfaidh mé daoibh é, cheannaigh mé in Zara é, is cardigan é. Bhí mé ag féachaint ar an cardigan seo ar an suíomh idirlín de chuid Zara agus bhí sé díolta amach ar líne so bhí mé an-sásta nuair a chonaic mé é sa siopa. Ní raibh aon, ní raibh sé sa sladmhargadh, actually bhí na slad, bhí an sladmhargadh thart in Zara. Tá sé an-deas, ní raibh ach €26 air so cheap mé go raibh sé sin ceart go leor. Ach nuair a tháinig mé abhaile thug mé faoi deara go bhfuil poll breise ann nár chóir go mbeadh ann. Cá bhfuil sé? So ar ndóigh sin an cnaipe agus sin an poll don chnaipe sin ach feicim go bhfuil poll breise ann. So níl fhios agam céard a tharla ansin, beidh orm é sin a thabhairt ar ais go dtí an siopa. Is maith liom éadaí ó Zara, tá siad sórt faiseanta is dócha, níl siad ró chostasach ach níl an caighdeán ró ard, níl an caighdeán ró mhaith ní dóigh liom. Cuirfidh mé ar ais sa mhála é. Ansin chuaigh mé go dtí And Other Stories. Bhí sé go maith go raibh 20% de lascaine ar siúl ann inniu ach níor cheannaigh mé aon éadaí ann, bhí na scuainí iontach fada. Ach cheannaigh mé gallúnach agus ansin cheannaigh mé an, oh ní gallúnach é sin, sin uachtar láimhe, cheannaigh mé uachtar láimhe agus an gallúnach a théanns leis. Cén t-ainm atá air? Sardonyx? sílim. Bhí boladh álainn Ón gceann sin, so cheannaigh mé an dá rud sin. Agus ansin cheannaigh mé rud amháin eile, cheannaigh mé péire spéaclaí ó Amber Eyewear. Ní raibh siad costasach, sílim go raibh thart ar €40 orthu agus tá mé an-sásta leo. Tá caighdeán an-an-ard ag baint leo agus tá dathanna áille orthu. Tá sórt glas agus liath nó dubh orthu agus tá tá siad d'ardchaighdeán ansin agus tá mé an-sásta leo. Bainfidh mé triail astu. Tá mé an-sásta leo. So sin an méid a cheannaigh mé inniu, níor cheannaigh mé aon rud eile. Cheannaigh mé cúpla rud ar líne freisin chun an fhírinne a rá ach níl siad tagtha go fóill. Is maith liom bronntanais bheaga a cheannach dom féin ach ní maith liom airgead a chaitheamh ar rudaí seafóideacha amach is amach. Mar sin níor cheannaigh mé ach rudaí a thaitin go mór liom agus rudaí a úsáidfidh mé, mar shampla an stuif seo agus caithfidh mé na spéaclaí ar ndóigh agus an cardigan, tá sé ag dul ar ais. Is dócha go bhfuil cuid agaibh ag ceapadh nach bhfuil sé ceart airgead a chaitheamh ar Black Friday ar chor ar bith, go gcuireann sé le sochaí an tomhaltachais agus cuireann, is dócha. Tá an ceart agaibh agus aontaím libh. Bíonn sé deas ag an am céanna lascaine beag a fháil agus rudaí a cheannach ar sladmhargadh, go háirithe nuair atá na rudaí sin ag teastáil uait. Ach mothaím míchompordach agus mothaím ciontach, is dócha, nuair a smaoiním ar an méid míchothromaíochta atá sa sa tsochaí seo agus sa tír seo. Agus cuireann sé ag smaoineamh mé ar dhaoine gan dídean. Tá daoine ann nach bhfuil sé d'acmhainn acu bia a cheannach fiú. Agus leis sin, ba mhaith liom airgead a thiomsú do Focus Ireland an Nollaig seo. Bhunaigh mé leathanach ar idonate.ie, tá nasc chuige thíos faoin bhfíseán seo agus is féidir libh píosa a léamh faoin obair iontach a dhéananns Focus Ireland ar son dhaoine gan dídean. Beidh muid ag ceannach bronntanas dár dteaghlaigh agus dár gcairde an mhí seo, an Nollaig seo. Ach má tá sé d'acmhainn agat euro nó dhó a thabhairt do Focus Ireland agus cuidiú agus tacaíocht a thabhairt don iarracht seo, bheinn fíorbhuíoch díobh as cliceáil ar an nasc thíos, go háirithe má bhaineann sibh sult agus tairbhe as na vloganna seo. Fiú mura mbaineann. Ach go raibh míle maith agaibh as amharc ar an vlog seo, beidh mé ar ais libh an tseachtain seo chugainn le vlog nua sa sraith seo, Vlogmas!